Kidamtang aru ni phai hiniar ni All Party Hills Leaders Conference Ratcharia songa hen pen Langhin constituency angkang mai birik pathuak lamalong APHLC youth wing keseng mai padupon. All Party Hills Leaders Conference Ratcharia songa jakong hong kepang tang ponji phanpura kidamtang aru ni phai hiniar ni Langhin constituency ke parlo mai birik pathuak lamalong APHLC youth wing Langhin aro keseng mai padupon. Bangso keseng pon amai long Langhin CC amai phu Mangal Singh ingti kachari pon amai long APHLC Youth Wing Central Committee pen Ser Singh Be Abri Ronghang Pholoni pen Dhoniram Timung lapen ongdung man pen ki dotum chetong dun si mai long RDP dun Rat pang ria song long setame riso nimso mate yuda tuma phan akenang sot athe uwe kimia tum helo khaya moy arbung pa son thak thak si ajara sai leklem dam setame arjang vedwat Nasi riso nimso song setame seng pon nangkok lupusi ningchipon Nilitum dak mai break pathuak klam long APHLC youth wing amai padupon lo bangso amai long bangala lo dak Langhin constituency arlo APHLC youth wing body bangai tumpini seng pon lo parjapon lo si nilitum labangso amai abang tumi sen met pen tun bichulong pemel dan bangpu secretary in charge pen chenglok atau kawya bangpu na men lutom ingwai polong lo Bangso APHLC Langhin youth wing keseng long jirhon be apha secretary arpu kepek ponalong joint secretary Prodip Terang organizing secretary Arlong Son Rongpi finance secretary Boduram Teron pache thang chunbang lison tok bi pendanglok ke ongdung atuma phan kaprek arpu pekpon Anso senri tum stame Langhin pen stame Munon pi sitame litum khai long ke arjabon thipji lapente kaje song ko anma sitame litum ta che songot pu selang litum along nang seng dak komiti nang seng long bang ke litum ta che donon sarlo lapente aning hang pensi litum ka dugo sitame cerung cerek pensi litum klempon bompo pusi litum alang litum youth wings central pen bang tum tame che donon sar pensi kam klemon pu pusi litum ta cecak dulu Langhin pen sarpang riingti Karbiang long life